Mantha anachotsa, mzimu nalimbitsa, zowawa anachotsa, nandipatsa nyimbo. Yesuyo anachotsa zolemetsa zanga, poyankha mapemphero anandilimbitsa. Mantha anachotsa, mzimu nalimbitsa, zowawa anachotsa, nandipatsa nyimbo. Yesuyo anachotsa zolemetsa zanga, poyankha mapemphero anandilimbitsa. Mantha anachotsa, mzimu nalimbitsa, zowawa anachotsa, nandipatsa nyimbo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 2 April 2024, ulendo, subtopic mantha. Believer, lero ndili ndi chilimbikitso: osaopa, musaope. Exodo chapter number 14, loleni ndiwerenge mojowajowa, mojowajowa, koma mpodzadza ni minofu kwambiri. Tiwerenga verse number 1 mpaka na verse number 14. Mantha apapa pali malangizo ochuluka lerolo. And pali minofu tinenepa. Verse 1, maotsogolera: Farao alondola Aisraeli. Believer, osaope, osaopa. Amatilondola, amatitsatabe, amalimbanabe nafe. Ndiwerenge vesi number 1: Ndipo Yehova adanena ndi Mozesi ndikuti, lankhula ndi ana a Israeli kuti abwerere mbuyo pamenepo, nagone patsogolo pa Pihahiroti, pakuti pakati pa Migidoni, Migiloli, Migidoli ndi nyanja ya mchere, patsogolo pa Bala Zefoni, pa ndunji pache mugone pa nyanja. Haleluya! Loleni kuti ndipawerenge ponsepa chifukwa mpodzadza ni minofu. Malemba anena kuti, verse 3, ndipo Farao adzanena za ana a Israeli, azimidwa mdziko, chipululu chawatsekera. Ndipo ndidzalimbitsa mtima wace wa Farao kuti alondole, awalondole, ndipo ndidzalemekezedwa pa Farao ndi pa nkhondo yake yonse. Pamenepo Aigupto adzadziwa kuti ine ndine Yehova. Ndipo anachita chomwecho. Ndipo anauza mfumu ya Igupto kuti anthu adathawa. Ndi mtima wa Farao ndi wa anyamata ace inasandulikira anthuwo, ndipo adati, ichi nchiyani tachita, kuti talola Israeli amuke osatigwiriranso ntchito? Ndipo anamanga galeta lace popita nawo anthu ace, popita nawo magaleta osankhika 600 ndi magaleta onse a Igupto ndi akapitawo awo onse. Ndipo Yehova adalimbisa mtima wa Farao. mfumu ya Igupto, ndi ndipo iye adalondola ana a Israeli. Koma ana a Israeli adatuluka ndi dzanja lokwezeka. Amandikusangalatsa pamenepa. Vesi namba 9: Ndipo Aigupto adalondolawo, ndipo Aigupti, haleluya, vesi 9: Ndipo Aigupti adawalondola, ndiwo akavalo ndi magaleta onse a Farao ndi apakavalo ache ndi ankhondo ake, nawapeza ali ku chigono ku nyanja pa Piha Hiroti, patsogolo pa Baala Zefoni. Ndipo Aisraeli adatukula maso awo, taonani, Aigupti ali mkutsata pambuyo pawo, ndipo anaopa kwambiri, ndi ana a Israeli adafulira kwa Yehova. Ndipo anati kwa Mozesi, "Kodi mwatichotsera, mwatichotsera kuti tikafe mchipululu, chifukwa panalibe manda mu Igupti? Nchiyani ichi mwatichitira ti mwatitulutsa mu Igupto? Si awa mawuwo tidalankhula nanu ku Igupto, ndi kuti, 'Tilekeni kuti tigwirire ntchito a Igupto,' pakuti kutumikira Igupto kutikomera, sikufa mchipululu ayi?" Ndipo Mozesi adanena ndi anthu, "Musaope." 1, 2, chilimikani. Number 3, ndipo penyani chipulumutso cha Yehova chimene akuchitireni lero. Number 4, pakuti Aigupti mwaona lero simudzaonanso konse. Verse 14 omalizira: Yehova adzakugwirirani nkhondo, ndipo inu mudzakhala chete. Haleluya! Pali minofu lero, believer, mpodzadzani minofu. Chilimbikiso changa kwa ana Mulungu, musaope. Chilimbikiso changa kwa maintercessor, musaope. Chilimbikiso changa ku mpingo wa Yawe, musaope, musaope. Dzulo linali pano timaomba mkota zokhudzana ndi Easter, kapena kuti Good Friday, ndipo topic ya dzulo timanena kuti osadandaula za mwala, osadandaula za mwala. Azimayi, Mariya wa Magadala, Mariya make a Yakobo ndi Salome, dzulo tinaona azimayi awa adagula zonunkhira kuti tikukadzodza mtembo wa Ambuye Yesu. Ali pa njira pamene meeting idayamba, ali pa njira opita kumanda mmamawa, dzuwa itatuluka, meeting idayamba. Akati kunkhunizire mwalawo ndani? Ndedzulo timanena kuti meeting iyi sikadakhala pakati pa manda, meeting iyi sikadachitika kupita kumanda. Anthu awawa akadayamba kukambirana before kugula zonunkhira, atagula kale zonunkhira ni ndalama, atalipira malandi, atalipira mapaundi, madola, atalipira makwacha, mapitikazi, mpamene aonena kuti akati chosere mwalanda. Haleluya! Akati chosere mwala uja ndani? Akakunkhunize mwalawo ndani kuti tikadzoze thupi la Yesu? Pali chimwala, akati chosere chimwala chindani? Ndedzulo timalimbikitsana kuti wasadandaula za mwala. Dziko langa kwadzadza chidandaulo, dziko langa kwadzadza madandaulo, kuli madando ku dziko lino. Andichosere chimwala chindani? Atakhala Atakwatidwa kaletu. Meeting imene ikanakhala before kukwatidwa, koma ali mbanja kale, ali mbanja kale, akudandaula, andikunkhunizire ndani chimwala big ichi? Chimwala big. Mabanja mumuli mavuto. Mzimayi akufika kuti, kodi andisinthire mamuna amene angakunkhunize mwala umene undani? Angakunkhunize ndani mwala umene? Meeting yachedwa. Mwina mukadayamba inu kukambena zimenezi, kulingira zimenezi, musadakwatidwe naye mkulu amene, chifukwa azibambo ena ndi dzimiyala big mabanjamo, dzusoweka Yesu akunkhunize. Ndedzoti manena kuti don't worry, palibe mkazi amene amasintha yekha mamuna, kulibe, kulibe. Musanamizidwe ndi makhwakhwa abuluzi, kulibe, kulibe. Ndi Mulungu yekha amene amakunkhuniza mwala, amene anako kuthekera kosintha mamuna, kuthekera kosintha mkazi, kuthekera kosintha dzimiyala zimene na Mulungu muli nazo. Ndiye ena chimwala chawo ndi bwana wawo, bwana woipa, chimwala big, sichimamva za munthu. Bwana amene kuntchito kwanu kudzalipo bwana, kandi kuchipatala kuli munthu wamkulu, kandi kuchanu ku zamaphunziro kuli munthu wamkulu. Mabwana ena ndi dzimiyala zofunika yawe achite kudzikunkhuniza. Ndinena pano, wina wake avutika kwambiri, ali nzonunkhira koma udera nkhawa, kodi ndikafikira bwanji kuti ndikadzodza zonunkhirazi? Chifukwa chakuti pali chimwala big. Achikunkhunize alipo mmodzi yekha amene amakunkhuniza mwalawo, ndiye Khristu Yesu. Ndedzulo ife tinaona akudandaula, ati kuti akweze maso awo adaona mwala uja ukunkhunizidwa. Osadandaula, osadandaula, alipo, alipo. Wina adayimba, alipo, alipo, alipo ondi kamati onditani kani, ondisamala. Haleluya! Ndimwikoti alipo, alipo, alipo ondikankhila. Mukamapemphera tamayimbani nyimbo imeneyi, alipo, alipo, alipo ondisinthila. Haleluya! Alipo, alipo, alipo wondiwinitsa. Muli bwanji ma MP? Alipo, alipo, alipo wondikwezeka. Alipo wakunkhuniza mwala, alipo wakukukwezani, alipo wakukupangitsani kuti mubale, alipo wakukupangitsani kuti mukwaridwe, alipo opangitsa kuti salary yanu, ntchito ipezeke, alipo. Osadandaula za mwala. Mapepala ali m'manja, madiploma ali m'manja, madigiri ali m'manja, masters, ma PhD ali m'manja. Anthu odandaula zonunkhira zili m'manja, andikunkhunizire mwalawo ndani? Believer, osadandaula, kuli Mulungu amene amamulemba munthu pa ntchito. Ndikudziwa kuti kulibe m'bale wako kuboma ya mabungwe, muso m'bale wako mulibe, koma mvetsera, lemberabe. Kuli Mulungu amene amakuyitana kuti bwera kuma interview. Kuli Mulungu. Ndi ukampha ndi wina adamaliza kale kale, angokhala kale kale. Tamvera, osadandaula za mwalawo, Mulungu ntchito yayigwira. Marenda amene akudwalira uyo ndani akunkhunize? Osadandaula, mwini moyo amene amachiritsa ndi Mulungu. Nthawi yapano, believer, katundu wa lero. Haleluya! Friday chatikupita ku Easter, tinatsazana ponena kuti kuyenda ndi Mulungu. Israeli watuluka nde akutsagana ndi Mulungu ulendo wopita mKanani. Ndese tinaona kuti Mulungu anatsogolera masana. Kunali mtambo njo, and usiku kunali moto njo, and zimene zinkapezeka zowatchinjiriza kuti adzitha kuyenda usiku ndi usana. Mulungu ankatsogolera, Mulungu adali pakati pawo. Machitidwe awo ana Israeli ankayenda ngana Mulungu, ankachita ngana Mulungu. Ne sabata atati manena kuti amene amayenda ndi Yesu amaoneka, mayendedwe awo amaoneka, mavalidwe awo amaoneka, malankhulidwe awo amaoneka, maperekedwenso amaoneka. Oyenda ndi Yesu amaoneka. Lero ndikunena kuti musaope, musaope aphiri, musaope agama, musaope, musaope ajeri amwali, musaope, musaope, musaope. Pali wina amene amatimenyera nkhondoyi, pali wina, pali wina. And wedika mabwera kuti usaope, ndiyakuti chilipo china chopangisa munthu kuopa. Mukadzamva wina kulimbikitsani kuti usaope, ndiye kuti chochitisa manthacho chilipo. Mukadzamva wina kuti limba mtima, ndiye kuti china chake chilipo chogwadera. Malemba anena kuti ana Israeli atatuluka, ana Israeli akupita ku Nyanja ya Mchere, malemba anena kuti Mulungu adamuuza Mozesi kuti tauza bwerere pang'ono, agone apa apa, agone apa. Adauza mmalo omwe abwerere pang'ono, abwerere pang'ono, agone pamenepo. Ndipo adamvera, nabwerera pang'ono. Ndiye Mulungu adati, "Ndifuna ndiulimbise mtima wa Farao." Believer, Farao ndi ana ake, mawu otsogolera kuti akuti Farao alondola Israeli. Ndili mchilimbikiso lero, believer, satayirire, Satana amalondola. Ndimafuna ndinenepo motsindika, musatayirire ana Mulungu. Mwatuluka inde, Ijipiti mwachokamo, mphamvu za Yawe achita kukuperekezani, koma tamverani, akakhalakhala amalondola, amalondola. Malemba anena kuti Mulungu akuti, "Ndikufuna kuti Farao andilemekeze. Kufa kwa ana ake, patsalabe ana ena, patsalabe anthu ena amphamvu, patsalabe ena ojijilika, patsalabe asilikali ena. Ndikufuna kuti ndilemekezedwe, ndikufuna kuti ndimalize, ndikufuna kuti ndiumbudze, ndikufuna kuti ndibabade, ndikufuna kuti ndilikite Ijipiti, ndidziwe Farao, andidziwe, andidziwe kuti ine ndi Jehova, andidziwe kuti ine si saizi yake. Ndilimbisa mtima kuti akulondoleni, ndipo akakulondola ndifuna ndiathidzimule kuno, ndiakang'anthe kuno, ndiababade kuno, kuti adziwedi kuti ine ndine mwini dziko." Believer, Farao kudzuka tsiku lina, anyamata ake mpaka nakuchita udzidzimuka. Chifukwa chani talola Israeli aduse? Believer, akamachoka ana Mulungu, dziko limatsika. Akuti kuchoka kwa ana Israeli, Igupti idapezeka kuti atsika mu zonse. Dziko la Igupti idatsika pa chuma. Dziko la Igupti kudapezeka kuti milatho yamba kuchoka, palibe wotuta miyala. Kudapezeka kuti malo amene ankasesedwa aja sakusesedwa, malo amene ankakolopedwa aja sakukolopa. Aliyense abwera bwana. Adazolera kuti akapolo awo ankagwirira ntchito. Kuyang'ana ku chipatala kwayamba kununkha, kuyang'ana ku ofesi kwa bwana sikukusamalidwa, kuti amuuze uya kuti ndatopa, amuuze uya kufuna ndalama zambiri, amuuze uya ati a ine sindilola. Chuma cha dziko la Igupti chidayamba kutsika. Akachoka na Mulungu, dziko limasakala. Akachoka na Mulungu, dziko limasauka. Akachoka na Mulungu, chuma chimatsika. Nimafuna ndilise khwerere, akachoka na Yawe pa Malawi, Malawi imakulukutika. Akachoka na Mulungu pa ministry, ministry imakulukutika. Akachoka na Mulungu pa malo, anthu amasafala, amasafala. Ndiye zikuchitika pasi. Akuti adachita kudzidzimuka mpaka nankukambirana, chifukwa chani talola ana Israeli aduse? Zidaoneka ngati kuchoka kwawo anthu aja adali mtulo. Mulungu adangoapomboneza. Saja adachita choaperekesa, adachita wina na Moses apa pokha ndiye kuti pita, mbuzi zako tenga, nkhosa zako tenga, abale ako tenga, ena mpaka na Maijipitiwa kuwagwira, tiyeni, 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 kuwapempha zinthu. Adapasa, adapasa zokomesera, adapasa zovala, tiyeni, tiyeni. Lero tayionani passage yonena kuti adadzidzimuka. Taloleranji? Tavomereranji? Dziko yabwera bwinja, chuma chathu chasakala. Taloleranji kuti apite? Taloleranji kuti achoke? Lero tiumva upweteka, lero zinthu sizikuyenda, lero matenda sakuchira. Yawe achoka ndi ana ake, dziko lalowa chipere, dziko anthu akungophana, chuma sichikuyenda, palibe chitukuko pa dziko. Ijipiti umphawi walowa, Ijipiti sizikuyenda. Ana a Yawe, mbumba ya Yawe, Aheberi atuluka, achoka ndi ulemerero. Alipo anthu ena amachoka ndi ulemerero. Ndimafuna ndilangize mmabanja, madala, mkazi wanu ni Muijipiti, mwina simmamona bwinoyi. Kuchoka kwa mkazi wanu, ndinene pano, mudzalira. Amaoneka ophweka, onyozeka m'maso mwanu, foti makhala naye, koma mkazi wanuyo ndi Muiji, ndi muchani, Muhebiri, ali ndi Mulungu. Moti ngati zikuyenda chifukwa cha mkaziyo, ndiye mukadzangopanga mistake kunthamangisa, zedi mudzalira. Ndinena pano, wina akulira, akudabwa, bwanji chuma changa chikutsika? Adathamangisa ofunika, adathamangisa intercessor opembedzera dziko, adathamangisa intercessor opembedzera banja. Eni zotsatira zake, zinthu zamba kuvuta mbanja, chuma sichikuyenda mbanja, ng'ombe zikuofa mbanja, matenda sakuchoka. Adatenga mkazi wina, pano kungolumana, kungogwebana everyday. Mayi uja adapita, adachoka ndi Mulungu, zinthu zikusokonekera, zinthu zikutsika. Akachoka na Mulungu, amachoka ndi Yawe. Akachoka na Mulungu, pamafika pena nkudzadabwa, bwanji ndidalola kuti banja langa lithe? Bwanji naphira adachoka pano? Bwanji ndidasiya nagama ndikukatenga najere? Kubwera kwa najere, chuma sichikuyenda, bizinesi sichikuyenda, matenda sakuchoka. Baibo nakuti ana a Yehova akachoka, amachoka Mulungu, potsalako kumakhala chipere. Angati mukulira lero? Munkaziona ngati nokha mukhuzokhala amayi, achokani, apitani, nimagwira ntchito ndine, mamuna wa mtundu wanjiwe, mamuna opanda tsogolo, choka, choka, choka. Arangochoka Muyuda, adachoka ndi Mulungu. Ndiyena pano mzimayi akusafala, akuvutika. Akamadusa mamuna, adali amuna angawo, aphiri aja adali amuna anga ameneaja, adali amuna anga. Atakakwatira kwina, iye ali eka eka. Ndidathamangisa, ndidathamangisa, akangokhala rondoviro, osadziwa kuti zinkayenda chifukwa cha aphiriyo. Mkazi olo mamuna asagwire ntchito, sibwino kuthamangisana, chifukwa wina amakhala Mulungu, akachoka machoka Mulungu. Ndadati tialondole. Atadatenga magaleta 600, magaleta amphamvu otchuka, ndikudzawolanso magaleta ena. Tiyeni tialondole, tiyeni tiatsate. Ndekuti adalondola, akuti atafika pamalo adaona awo Aisraeli, nawo Aisraeli adacheuka mbuyo ndi kutukula maso awo, adaona ana Farao akubwera, magaleta ali titi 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 titi, kuyang'ana kutsogolo nyanja, kuyang'ana mbuyo adani. Baibo nakuti ana Aisraeli adafulira kwa Yehova. Pamandikondweresa amenewo, adafulira kwa Yehova, sadafulire kwa Moses, adafulira kwa Yehova, adapemphera kwa Yehova, adalemekeza Yehova, adamkweza Yehova. Nati kwa Moses, "Mwatitengeranji bwana? Taonani, mbuyo mwathu akubwera, kapena kudalibe manda iyayi? Mwatitengeranji?" Haleluya! Ndinene pano, amalondola Satana, amalondola. Ena amaganiza akamba kupemphera ndiye kuti mavuto atha. Amaganiza akamba kupemphera ndiye kuti basi zonse zayera. Ndimafanene pano, ziwanda zimatilondolabe tikatembenuka mtima, dyabu amatilondolabe tikamapita kwa Yawe, dyabu amatilondolabe, amatitsatabe kutiyambanitsa, amatitsatabe kutiyopyeza, amatitsatabe kutigwedeza, amatitsata ngakhale zintchito zathu, amatitsata ngakhale m'mabanja mwathu, amatitsata ngakhale m'maministry athu, amatilondolabe Satana. Believer, tamvera, usaope. Mchikhalidwe chache kulonda ana Mulungu, usaope. Mdyerekezi amatsata ana Mulungu, usaope. Mdyerekezi amalonda maintercessor, usaope. And Farao amalondolabe, usaope. Marenda, ngakhale ukudwala, sikuti ukumwalira, aa, usaope. Akutilondalondabe, usaope. Mikangano ina ya mbanja imafika pena nkumati, "Kodi mkazi wanga indamulakwira chani?" Tamvera, timizimu toyipa tikutilondalondabe, tikutibweresera kusamvana pakati pathu. Chilimbikiso changa, usaope, usaope. Chimene ningatene pano, musatayirire, chifukwa ena arambalala apo peza banja ninkafuna ija ndayipeza, sindipempheranso. Tamvera, amalondola. A ntchito ndayipeza, basi, kuchurch sindipitanso. Tamvera, amalondola, chifukwa ena pamene ankapafuna paja papeza, ndiye zotsatira zake amba ulesi pa ntchito. Ankafuna kwezedwa, kwezedwa, pano amba ulesi pamaso pa Mulungu. Ankafuna mkazi, adampeza, ayamba ulesi, sakupempheranso. Ankafuna banja, kukwera mapiri, "Ambuye, mundipatse mamuna, ambuye." Mamuna aja adaperekedwa, pano ulesi udabwera, adasiya zopembedzera and ku intercession sakupezekanso. Adawina, adatenga mamuna. Ndinene pano poyera, Farao amalondola, ziwanda zimalondola. Ukatayirira akupeza, dzakuumbudza. Ndimati ndinene, pempherabe, salabe kudya, mdalirebe Mulungu, usachoke pamaso pa Yawe, chifukwa chakuti dyabu amalondola. Mosesi, Israeli itafuna pai, Israeli itandandaulira, "Watitengeranji?" Kudalibe manja. Adafika pa point nakuti, "Tamvera Moses, tamvera, ndi bwino ife kukhala ku Egypt koposa kufera mchipululu. Ndi bwino kugwirira ntchito ya Egypt, chifukwa kunkati komera tinkadya, kunkati komera, ngakhale ankatigwirisa ntchito za nkhanza, koma kudalibe imfa. Koma zalerozi ndikupempheraku kukoneka ngati moyo watha. Kutsogolo kuli nyanja, mbuyo kukubwera mifuti kudzatigwaza. Ehe, Moses, watitulusiranji?" Ndiye Moses adayima pakati pawo, akuwafotokozera zinthu zikuluzikulu 5 kuyambira vesi number 13. Taya pano. Moses ananena nawo ndi anthu, "Musaope." Number one, ine ndinenenso kwa inu, musaope. Kuntchito kuli chiopsezo, musaope. Banja anu sizikuyenda, musaope, akukulondani. Number two, number two, chilimikani, imani nji, imani nji, musagwedere, musaope, chilimikani. And chachitatu, penyani chipulumutso cha Yehova chimene akuchiteni lero. Ndi nchilimbikiso. Musaope, chilimikani, ndipo penyani. Chichewa china, onani, onani zimene Mulungu achite, onani zimene kumwamba achite, onani zimene Mulungu wanga amachita. Moses akwanena anthuwa ali ndi mtendere, akudziwa kuti Mulungu amene andituma si Mulungu wamba. Musaope, chilimikani, penyani chipulumutso cha Yehova chimene akuchitireni lero. Cha nambala 4, ona kuti Aigupto mwaonawa simudzaonanso forever. Cha namba 5, anena kuti Mulungu amene ndimpembedzayi adzakumenyerani nkhondo ndipo inu mudzakhala muli chete. Zilipo 5 zimadalangiza: musaope, chilimikani, penyani chipulumutso cha Yehova chimene akuchitireni. Namba 4, okondedwa omvera, adani mwaonawo simudzaonanso forever. Nkhondo izizi zikutha pano, kupondedwa kumeneku kukutha pompano pompano, kufinyidwaku kukutha pompano pompano. Ziwanda zimenezi Mulungu azisakasa. Jehova akumenyerani nkhondo. Sikwanu kuchita nkhondo kuno. Jehova akumenyerani nkhondo, ndinu mukhala mulidu muli chete, osaopa. Ndikunena ndi wina kudwala kwambiri, usaope. Ndikunena ndi wina akhala kuopsezedwa, usaope. Ndikunena ndi wina kutsatidwa kwambiri, usaope. Wina amene akukutsata ndi abwanako, usaope. Ndikunena ndi wina banja sizili bwino, usaope. Penyani chipulumutso cha Yehova. Chilimikani, chilimikani, penyani chipulumutso cha Yehova chimene achichite lero. Aijipiti amene mwaonawa, matenda amene akusunzani lerowa, maumphawi akukusunzani lerowa, kuponderezedwa kwa leroko, kuopsezedwa kwa leroko, simudzakuonanso mpaka kalekale, simudzakuonanso forever, chifukwa kumwamba nkhondo ayigwira inuyo muli chete. Believer, usaope, usaope. Chilimika, usaope. Mwana Mulungu, usaope. Sons and daughters, musaope. Mbazi za Yehova, musaope. Amayi achigwirizano, musaope. Ndili mchilimbikiso chosani mantha. Penyani chipulumutso cha Yehova. Musaope chifukwa cha matendawa, musagwedere chifukwa cha kulondedwa, musagwedere. Nkhondo ncha Yehova. Haleluya! Nkhondo, nkhondo ya Yehova, nkhondoyo worimenyera ndi Yehova. Musaope. Mundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, padzadza mantha mwa anthu opemphera, padzadza mantha kwa ma intercessor, padzadza mantha pa ana anu, chifukwa Farao ndi Aigupti akutilondabe, akutilondabe, ende akutiopseza, akutilozesa mifuti, akutiopseza, akutitambirabe. Jehova, ndikupemphera, tipaseni kulimbika mtima kuti tisakhale amantha mpaka na titaona chipambano. Mdzina la Yesu woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.